18 gabungan pangkal ayat 184. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وما علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Kita minggu dulu lama dah. Kita pun membaca ayat yang ke-182, 83. Hari itu insyaAllah 84. Di mana di ayat di 182 ayat kita nangga firman Allah Subhanahu wa taala, "Walladzina kadzdzabu biayatina sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Itu yang selalu disebut kita istidraj. Dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami, kata Allah, akan kami lalai lengahkan. Ya, berarti istidraj, ya. Lengah. Lalai lengahkan mereka dari jurusan yang mereka sendiri tidak tahu. Wa umli lahum inna kaidi matin. Dan aku ulur waktu untuk mereka. Diulur waktu, ditanda lama-lama juga. Sesungguhnya pembalasanku sangat teguh. Ya, ayat telah kita baca dulu. Kita nanggak ayat itu 184. Awalam yatafakkaru ma bisahibihim min jinnah in huwa illa nadhirum mubin. Apakah mereka tidak mau memikirkan? Tidaklah teman mereka itu seorang dari yang gila. Lain tidak, dia itu hanyalah seorang pemberi ancaman yang nyata. Nabi maksudnya. Kalau kita lihat di ayat 184 ya. Apa tafsir yang ditulis oleh kitab Al-Azhar ini? Dengan pertanyaan seperti ini, seolah-olah macam ayat dia bertanya. Sebab ada orang nuduh Nabi itu gila. Orang-orang Quraisy dulu nuduh Nabi gila apabila Nabi berdakwah, ngembak dannya, ngajak dannya kepada Islam, kepada petunjuk hidayah, sampai Nabi digelarnya gila. Digelarnya gila. Jadi itu jawapan daripada Allah Subhanahu wa taala. Apakah mereka tidak mau memikirkan? Dengan pertanyaan seperti ini jelaslah, kita ambil, bahawa mereka diserukan juga agar mempergunakan fikiran. Walaupun nyesik beriman, tapi kau boleh guna otak kau. Berarti cemialah. Boleh guna fikiran. Jangan hanya menurut perasaan, emosi saja. Nuduh Muhammad tu gila lah, ahli syair lah dan sebagainya. Tidaklah teman mereka itu seorang dari orang gila. Mereka menyebarkan berita dari mulut ke mulut bahawa Nabi Muhammad SAW itu adalah seorang yang gila. Teman ya diterjemah daripada perkataan bisahibu bihim. Sahib bahasa Arab, kawan atau teman. Kan tidak asyik ngaku Muhammad ya sebagai Nabi. Maka Al-Quran menyebut teman kita orang ya yang berdakwah dengan orang ya bukan gila. Karena sidak Quraisy masa ya percaya dengan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka menyebarkan berita bahawa Nabi Muhammad itu seorang yang gila.
Inilah tuduhan dari orang-orang Quraisy seketika Rasul menyampaikan dakwahnya. Jadi mungkin itu kita dituduh, tuduh ya macam-macam. Si pelik lah. Nabi lebih lagi dahsyat dituduh gila. Lebih dahsyat daripada Wahabi lagi. Gila. Ya. Okay. Nabi sebut gila dan ahli syair. Jadi sibuk melatah lah kita ngorang anak-anak kita cemeh. Nabi pernah mengharungi tuduhan-tuduhan yang si bertanggungjawab sedemikian itu. Kerana mereka tidak dapat membantah kebenaran yang beliau sampaikan. Ya sebabnya, sama sebabnya. Orang menuduh tu sesat, Wahabi dan sebagainya. Nya si dapat dalam tu sama. Membantah kebenaran yang disampaikan oleh orangnya. Nya nak membantah, saya ada hujah. Cara senang apa? Tuduh. Sama juga orang molang Nabi cemia. Nabi berdakwah menggunakan Al-Quranul Karim, membaca Al-Quran, berdakwah, mengajak orang kepada hidayah. Dia dah masuk akal sidaknya, betul kata Muhammad tu. Yang nak membantah si dapat, kerana ia benar-benar. Maka dicarinya modal. Apa modalnya? Kau tu gila. Saya mudah. Cara mudahnya, kau tu gila. Lalu mengatakan bahawa dia gila. Gila. 3 kali bilang. Sebagaimana kebiasaan segala orang yang keputusan akal buat mempertahankan diri. Orang yang ada modal untuk mempertahankan diri. Kita nangka kini itu orang yang nyebut dakwah Muhammad bin Abdul Wahab yang sesat. Saya ada hujah. Kena? Nah dipadanya benar Pak. Macam ni caranya ambil shortcut. Kau sesat. Kau bukan ahli sunnah. Kau Pak Wahab. Dia aja. Dia dah modal. Dia nak diajak berdebat si mau. Dia ajak buat kajian kah? Meneliti hadis-hadis dan sebagainya yang sahih. Si mau. Hujah-hujah ulama-ulama salaf dulu. Si mau. Saya ada modal, kata orang bahasa kita. Habis pendek ceritanya nak mudah. Orang sakit hati, tuduhnya untuk sesat, gila dan sebagainya. Sama macam orang maulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dulu. Allahu akbar. Nabi ya. Sanggup dipolah ke daya. Allahu akbar. Dengan ayat ini mereka diajak menggunakan fikiran yang waras. Jadi Allah tadi nyebut perkataan awalam yatafakkaru, tak orang saya ada utak kah? Tak orang si berfikir kah? Awalam yatafakkaru. Artinya Allah nyuruh makai pikiran yang matang, pikiran yang tenang untuk menilai kebenaran yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan menggunakan emosi dalam keadaan masih tengah emosional. Nabi Muhammad SAW bukan orang gila. Yang gila tidaklah semacam itu orangnya. Ini ada orang gila ke ya? Allahu Akbar. Bersih. Taat. Membaca wahyu yang diturun oleh Allah Ta'ala. Orang gila kah? Ada orang gila ke ya? Orang gila ke tak nak berjalan teranggai? Orang gila. Sebab dia habis-habis jalannya. Okay. Artinya setidaknya si menimbang dengan otak. Semata-mata emosi. Si mau kalah, si mau ngaku kalah. Cari modal macam ni nyuruh orang sakit hati. Pada gila. Ringkasnya. Yang gila tidaklah semacam itu orangnya.
Disebut dalam ayat ini bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sahibihim. Allah guna perkataan sahibihim. Nah, pada saya tadi lah. Sahib bahasa Arab, teman atau kawan. Daripada perkataan sahabah. Sahib daripada sahabah. Kena Allah guna perkataan sahabat je. Madah dengan sidak Quraisy. Oi, kawan tak orang tu bukan yang gila. Apakah Muhammad ya kawan kepada sidak Quraisy ya? Memanglah kan si ngaku Nabi Muhammad jadi Nabi. Muhammadah Muhammad Rasulullah tu kami si percaya. Muhammad itu Rasulullah. Jadi Allah menggunakan perkataan sahibihim, kawan mereka sendiri. Ya. Kerana Muhammad tu kan dekat dengan sidak. Bala sidak je ada Quraisy nak menentang dakwah Nabi Muhammad. Dia bukan orang lain. Tunggal puskali, pak makan tunggal, jiran-jiran. Orang yang dekat. Seumpama kawan lah. Seumpama kawan. Kenapa? Karena kawan mereka sejak kecil. Nabi diam di Mekah ya. Di sekitar Kaabah masa ya kampung deknya. Tenangga rumah Nabi kini itu. Nah, pola deknya jadi perpustakaan tepi. Tepi si jauh daripada Masjidil Haram. Berjalanlah dalam 15 minit, 20 minit sampai. Di pola. Artinya dekat. Kawasannya dulu tempat tinggal sidak Quraisy tu. Yang akhirnya jadi memusuhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikenal peri hidupnya sejak kecil sampai usia 40. Dia kenal dengan Nabi. Bila umur 40, Nabi ngaku dirinya jadi Nabi. Dah, ia mula adanya nentang Nabi. Nentang, ya mula adanya nentang. Sebelumnya kan baik. Sampai Nabi digelar apa? Al-Amin. Siapa gelarnya Al-Amin? Orang Quraisy. Orang yang bijak, orang yang jujur kata Al-Amin. Tapi apabila Nabi ngembak dakwah berdasarkan Al-Quran wahyu yang Allah beri, dah mula nampak pertentangan daripada sidak. Semuanya mengaku dia sehat. Nabi sehat. Saya pernah adanya madah Nabi gila masa Nabi kecil dulu. Masa Nabi bujang di umur 20, 25, 26, 27. Ini adanya madah Nabi gila. Kena tiba-tiba umur 40 jadi gila. Ya lah teh. Yang nuduh gila ya. Bukan kerana Muhammad ya ada panggil ke orang gila. Karena si ada hujah untuk menolak dakwah Nabi. Ya sebabnya. Macam nak kata saya tadi lah. Orang kira tu lah. Nya si ada hujah. Tuduknya tu. Tuduknya tu. Shortcut. Okay. Demikian caranya. Semuanya mengaku sehat. Mas saya. Mengapa sekarang saja timbul tuduhan bahawa dia gila? Kena tiba-tiba umur 40 kita orang nuduhnya gila. Apa hal? Wahalnya kawan tak orang dari kecil. Bermain sama-sama di sini. Nabi Muhammad kan sebelumnya dilantik jadi Nabi kan yang manusia biasa. Bermain sama dengan biak-biak lain. Nolong orang. Berakhlak mulia. Yang dari kecil. Dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala akhlaknya. Tapi dia kenal Muhammad tu orang baik. Sampai apabila sidak Quraisy berebut nak ngengkah batu Hajar al-Aswad. Kan Kaabah masa dimodify. Setelah runtuh. Jadi dia dah siap membina Kaabah ya. Sini nak ngengkah Hajarul Aswad. Jadi sidak pembesar-pembesar Quraisy berkumpul dalam Masjidil Haram. Macam ni kita orang tu. Karena semua kabilah ya mau daknya
terlibat dalam ngengkah. Sedangkan batu enggak sigit. Sebenarnya. Maka cemtuk ya. Adanya mesyuarat, kita nunggu siapa mula masuk Masjidil Haram. Itu, pagi itu. Munya orang yang paling mula masuk ya, kita akan nyuruhnya mengadili kita tu. 4 kabilah yang ingin nak ngengkah batu Hajar Aswad sama-sama. Nabi pun ambil selendang, serbannya lah, ampak kah batu di tengah. Seorang suruh megang situ, seorang megang situ, seorang megang sampai gate lah. Nah. Sampai ke sisi Kaabah di rukun Hajar Aswad. Nabi ngambil dengan tangan Nabi. Engkah. Dilekat saya. Masaya yang gelar Nabi apa? Engkau adalah Al-Amin. Uji. Padahal Nabi Masaya belum jadi Nabi. Yang umur 20 lebih. Engkau adalah Al-Amin. Kena Masaya nyebut gila. Kau gila ke Muhammad nyuruh kami itu ngembak ya serban ada Hajar Aswad. Tapi yang anak Nabi ya gila setelah Nabi membaca wahyu Al-Quran dan berdakwah kepada mereka. Baru dia start menuduh Muhammad itu adalah gila. Tetapi sebenarnya di ayat 84 ya kita nangga awalam yatafakkaru ma bisahibihim min jinnah. Jinnah yang gila lah. In huwa illa nazirum mubin. Apalah fungsi Muhammad ya? Fungsi Muhammad lain tidak, dia itu hanyalah seorang pemberi ancaman yang nyata. Ya tugas Nabi Muhammad. Nazir dalam bahasa Arab. Tak nanggak ayatnya nyebut in huwa illa nazir. Nazir mubin itu. Pemberi peringatan dan ancaman neraka kepada orang yang engkar, memberi kabar gembira kepada orang yang taat. Ya nazir. Ya tugas Nabi Muhammad sebagai Rasul. Nadhirum mubin. Okay? Nadhirum mubin. Lain tidak dia itu hanyalah menyampaikan dengan terus terang kepadamu tentang bahaya yang mengancam kamu kalau kamu masih tetap menentang wahyu ilahi. Ya nazir lah. Memberi ancaman. Kita orang semua beriman kata Nabi. Kita orang akan berhadapan dengan Allah Ta'ala di akhirat kelak. Jadi penyampaian macam ya dalam bahasa Arab disebutnya nazir. Kita ada guna perkataan nazir ya. Nazir sekolah. Nah, guru pelawat. Apa kerjanya? Kayaknya nak memastikan sekolah yang ikut SOP yang dikeluarkan oleh Kementerian Pendidikan. Ya kan tugas nazir ya? Memastikan. Masih ada kan nazir? Ya, jadi Nabi adalah nazir. Ya bukan maksud sekolah aja lah. Nazir maksud di sia pemberi peringatan dan memastikan kita beriman kaumnya yaitu kaum Quraisy tadi. Itu tugas Nabi. Memang kebenaran itu kadang-kadang pahit. Memanglah. Nya dah nyembah bahala dah berapa puluh tahun sudah. Tiba-tiba datang Muhammad melarang daknya nyembah bahala. Memang pahit bagi daknya nak ngikut. Oh kami nek moyang kami nang dari dulu nang nyembah nak tu nampal kau tang ada nak melarang. Kan? Mesti percaya agak tak ada Cina-Cina nak tengah nyembah di temple di kuil-kuil. Agak saya cuba dakwahnya. Patung orang tak bodoh nyembah patung. Kah apple, kah limau di depan makan air batu. Nya akan nyebut kita apa? Gila kalau itu nak. Sama. Tu nang nenek moyang kami nang dari dulu nang mempersembahkan limau. Datang kaum larang.
Yang mau pergi ke Sia jauh jadi ya. Mau di off lah tu. Sama juga. Nya orang-orang jenis nak tentang kebenarannya. Nya sama jenisnya. Penyebabnya. Dan kata-katanya. Emosionalnya sama. Sama adanya orang kafir kita dakwah kepada Islam, nya akan jawab macamnya juga. Atau punya orang yang Islam tapi nya suka melakukan benda bid'ah, apabila kita melarang, nya akan nuduh kita macam-macam. Karena nya ada hujah. Nya pakai emosinya aja. Nya nak berhujah takut. Si cukup ilmu nak berhujah. Makanya menggunakan perkataan yang nyakit hati orang. Tuduh. Kan sakit hati. Nabi si sakit hati pula cuma sakit. Tapi oleh karenanya adalah seorang Rasul. Allah madah, kau kan nadhir. Kau bukan pemberi hidayah. Mu Nabi, setiap orang di dakwahnya orang jadi dapat hidayah ni ada. Bapak menakannya pun Abu Talib. Berapa lamanya diam rumah Abu Talib ya. Dari kecil sampainya jadi Nabi. Nya nikah pun dipadu oleh Abu Talib dengan Sayyidatina Khadijah. Kotan baik dapat menakan. Tapi si mau masuk Islam. Nabi Muhammad tiada sebagai pemberi hidayah. Tentunya dapat mengislamkan Pak menakannya. Dan banyak lagi Pak menakannya lain. Berpuluh-puluh orang yang masuk Islam. Yang masuk Islam kan cuma 2 orang. Hamzah dengan Abbas. Dia adik bapak. Yang masuk Islam cuma 2 orang. Bapa kami anak Abdul Muttalib. Nenek Nabi. Anak masuk Islam puan pun mak menakannya 3 orang aja. Lelaki 2 orang. Nak lain cik. Sebab ya Allah madah dalam ayat ya, in huwa illa nazir. Engkau hanya nazir. Memberi peringatan aja, memberi ancaman, berdakwah. Yang memberi hidayahnya aku, kata Allah. Si boleh kau sedih orang saya dapat petunjuk. Kau padah aja, berdakwah aja. Dia nak ngikut si ngikut. Ya hidayah dari aku, kata Tuhan. Kau siapa memberi hidayah? Innaka la tahdi man ahbabta, kan ayatnya. Sesungguhnya engkau tidak dapat memberi hidayah kepada orang yang paling kau sayang. Fa innallaha yahdi man yasha. Sungguhnya Allah adalah pemberi hidayah kepada sesiapa yang dikehendakinya. Kan jelas tugas. Sama juga tugas kita tuh. Ini tuh yang berdakwah kepada sunnah. Kita sih dapat nak maksa orang nyuruh salin daripada kita lu ngikut. Sih kan mungkin. Kenanya dah lama mula benda ya. Macam kita pun dulu juga lah. Kita ingat sejarah kita pun. Jangan nanggap orang tak nak. Kita dulu kan ada kerja lain. Saya lah. Malah mula tahlil. Hendak nampak buku nang saya hafal. Berapa banyak dah duit oleh modal tahlil ni. Dapat. Di Brunei ya agik mas saya. Duit Brunei kan mahal. Memberi 500 yang kita ada berapa duit kita mas saya 100 lebih lah. Tak beza. Kena itu dah besar agik 200 lebih duit Brunei. Betul fikir. 7 hari 7 malam tahlil. Sampai ke kubur. Baca talqin. Beri mandi tadi. Bahyang di rumah. Ngafan. Bayang, ngafan. Mak sampai ke kubur. Mau ada orang zaman ya madah dengan kita. Mau tak ikut? Gila kali kau nak. Sama macam tu. Kita kelakar bunyi juga. Gila kali kau nak. Aku tu jelik mata dah nanggau orang nak molak kejaya.
Tangkau belakang. Kan? Sama sih jawapan ngakuri. Sama. Jadi kita perlu ingatlah bahwa tidak semudah itu untuk dapat petunjuk. Karena petunjuk dan hidayah di tangan Allah. Bukan di tangan pendakwah. Pendakwah cuma menyampaikan aja. Tabligh atau nazir. Bashir, nazir, tabligh. Salah satu sifat Nabi apa? Tabligh. Menyampaikan. Ya diambil di jemaah tabligh ya. Salah satu sifat Nabi nak. Fatanah. Tabligh. Nah, salah satunya tabligh. Nabi menyampaikan wahyu Allah Subhanahu wa taala. 4. Tugas Nabi ada 4. Okey, baik. Kemudian kita lihat lagi, memang kebenaran itu kadang-kadang pahit ditelan dan sakit hati orang yang telah terbiasa dengan perbuatan yang di luar dari garis yang ditentukan Allah. Memang si semudah ya nak ngikut. Si semudah ya. Tapi alhamdulillah Allah beri kita petunjuk, hidayah, kita ikut. Akhirnya. Nah, dari siapa datang hidayah? Dari orang ajak kita? Bukan, cuma ngajak. Dari Allah. Karena orang pilihan Allah, sebab ya Allah sendiri semua. Orang terpilih aja. Nyetuk melawan, nyetuk nganuk orang. Macam ya. Baik kita nangga di ujung ayat ya. Tadi, nah, mayyasha. Kita nangga ayat nasi baca saya tadi. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Sungguhnya engkau tidak dapat memberi hidayah kepada siapa yang engkau sayangi. Karena yang beri hidayah adalah Allah. Kepada siapa yang dikehendakinya. Tangga saya, amun kita berdakwah cara faham macam tu, kita tenang aja. Orang ikut tandanya, alas ya. Yang penting aku dah nyampe. Jadi kita si emosi. Enak. Sebab tenang dalam Quran banyak peringatan kepada Nabi macam ya. Innaka illa nadhirum mubin. Engkau Muhammad hanya pemberi peringatan. Kau bukan beri hidayah. Kau beri je peringatan, berdakwah aja. Kalau aku beri hidayah, aku mau. Aku mau. Kau siapa maksa? Ya, kuasa otoriti Allah Subhanahu wa taala 100%. Si ada siapa dapat memaksa Allah Ta'ala. Baik di ujungnya man yasha tulisnya. Kepada siapa sahaja yang aku mau. Yang milih dapat hidayah aku, kata Tuhan. Allah. Bukan kau. Cuma kita manusia disuruh berusaha aja. Untuk menggapai hidayah. Ya ajaklah. Nah, berusaha. Membaca. Melihat. Mengkaji. Belajar. Ya ajak tugas kita. Kalau Allah memasukkan hidayah, kita lalu percaya dengan benda yang dibaca kita, terus kita ngikut. Dari siapa? Dari Allah. Macam sidak Gaza kena tu, banyak orang putih masuk Islam hanya kerana melihat peperangan Gaza. Ketabahan hati umat Palestin, Gaza yang menghadapi cobaan yang sebegitu pedih. Kematian keluarga yang disayang, rumah diruntuh. Hospital diruntuh. Kena nak ia jadi modal orang kafir masuk Islam. Siapa yang memberi hidayah dalam hati mereka? Sidak Gaza? Bukan. Itu cuma contoh aja. Dia nangga, dia kagum. Allah terus masuk hidayah dalam jiwa dia. Masuk Islam. Demikian juga lah kita. Kita perlu membaca, kita perlu tahu, kita memerhati, melihat. Hidayah kadang-kadang yang masuk melalui ya. Allah beri melalui saluran, ya. Saluran kita membaca, kita belajar, kita berusaha, kita memerhati, menyelidiki. Terus Allah masukkan ke dalam jiwa kita hidayah. Dapatlah kita hidayah. Bersebablah. Likulli syai'in sababa. Dalam Quran. Setiap sesuatu itu ada sebab musababnya. Sebab aku dapat hidayah karena aku suka memerhati, suka mengkaji,
suka membaca, suka belajar. Akhirnya Allah beri hidayah kepada aku. Ini hidayah bukan dari tangan kita. Bukan daripada tangan hidayah, bukan daripada tangan saya yang ngajar, bukan. Saya cuma mata saja. Mati kita terketukkan isi dengan hidayah. Ya terserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tiada siapa dapat memaksa Allah. Baik, maka temanmu yang sejati dan setiawan ialah yang berani menyebut cacat-cacat yang ada pada kamu. Sebab Allah menggunakan perkataan teman dek, kawan, bisahibikum. Supaya dia merasa dekat. Muhammad tu bukan orang lain, sama main dengan orang kecil dulu, Pak. Kita nangga zaman kini tu, zaman kita tahun 70-an, sama main lah Pak, ngepong nak ya. Ngepong apa weh? Pong geramak. Pernah nak sikit temakul. Dah kena seperti tiba besar kau madahnya gila. Pahal. Hanya karenanya membawa kepada kebenaran. Baik. Maka temanmu yang sejati dan setiawan itu, Muhammad lah maksudnya, ialah yang berani menyebut cacat celah. Kawan sejatinya si takut nego kita. Karena yang bukan kawan sejatinya si bukan nego depan. Yang anak belakang. Ini ya adik ko. Ini ya adik ko. Tuk. Depan saya ada. Bagus kita. Saya ada apa-apa. Siapa? Okey. Sebabnya dalam Tuk Madah, kawan sejati, Muhammad ya kan kawan tidaknya. Tidak Quraisy sama saya. Sama membesar dengan Nabi. Ialah kawan yang setia, yang berani menyebut cacat yang ada pada diri kawannya. Tegur. Mau ada benda nak si betul, terus tegur. Bukan nganok. Nganok lain. Masuk neraka kau ayang nganok. Kau ikut sunnah Nabi, si neraka kau ayang nganok. Islam si nyokok cemia. Kita ajak dengan cara baik. Kita pada sini. Tangga aku kau salat. Takbir ke ya. Sebenarnya Nabi kan takbir ke tu. Cemia. Ya teguran. Siapa berani negur kawan kita? Tanyanya semayang Allahu Akbar. Cemia. Ini negur. Mau kita kawan sejatinya, kita akan negur. Mun bukan kawan sejatinya, saya berani. Yang akan anak bang, aku tidak enggak sebini semayang takbir Allahu Akbar. Telinga tutupnya. Kenapa saya madahnya? Malas kena madah. Tinya saya. Cemia lah. Tapi bukan saya. Benarkah? Sebini cemia. Hai kawan baik aku sebini ya. Ni sebini aku dengar kau semayang. Si boleh cemia sebini. Sunnah Nabi lah kata tu. Sebini kata, oh cemia kak Ustaz. Okeylah, terima kasih. Siapa nego? Kawan baik kumpul. Kawan baiknya mau kebaikan untuk kita. Kawan baik ialah orang yang mau kebaikan untuk kita. Sebab ya persahabatan kita baik sesama kita di dunia tu. Bukan kan dunia tu aja. Nya dapat bantu kita di akhirat, bah. Syafaat. Salah satu 7 golongan yang dilindung di bawah panasnya padang mahsyar, dilindung oleh arasy Allah Ta'ala. 7 golongan, salah satunya persahabatan antara 2 orang yang bersahabat karena Allah dan berpisah karena Allah. Okay. Bukan sakat dunia itu aja. Itu kawan yang setia. Karena kalau firman Allah Subhanahu Wa Taala kadang-kadang pahit. Memanglah kadang-kadang firman Allah Ta'ala ya pahit untuk kita terima. Apalagi orang si beriman. Ya sakit hati dengar.
Bayang banyak nak nunuk Quran kena. Kita fikirnya nunuk Quran suka-suka nak nunuk. Nya dah baca. Banyak macam mengkritik agama Kristian. Kalau Quran banyak. Mengkritik agama Yahudi. Mengkritik agama orang-orang musyrikin yang nyembah berhala. Dia membaca sakit hati. Tunuk buku tu. Dalam Quran ada orang kafir akan masuk neraka. Kekal di dalamnya. Siapa kafir? Yaitu orang yang tidak beriman menjadi Islam. Nyakan bukan Islam. Itu nyata rasa. Apabila nyata rasa, sakit hati. Apabila sakit hati, mulanya nunuk Quran. Ya pemicunya. Ada yang lain lagi berbeza. Yang baca ayat Quran, ancaman-ancaman neraka dan nikmat syurga tadi, nya jadi dapat hidayah. Allah masuk hidayah dalam jiwanya karena yang baca hanya sikit ayat Quran. Dan nya tertanya-tanya masanya belum Islam macam sidak apa nama nak buat itu? Megan Rice. Dia tanya, benar ke Tuhan tu ada anak? Tidak ada jawapan. Sepanjang umurnya nyakit budak. Tertanya-tanya dalam fikirannya. Kemudian apabila yang buka Quran, turun nemu surah Al-Ikhlas. Lam yalid wa lam yulad. Allah tidak beranak, tidak diperanakkan. Dia jadi terkejut. Maka terkejutnya ya membuat hidayahnya masuk dalam jiwanya, diberi oleh Allah Ta'ala. Akhirnya masuk Islam. Kini tu jadi pendakwah perempuannya. Perempuannya black American. Jadi pendakwah. Bukannya seorang, ada beratus nak ke daerah. Okay? Ia penyebabnya. Nescaya kamu akan ditimpa oleh celaka dan berlarut-larutan dalam kesesatan. Dalam Quran kan nyebut ya, misalnya ayat surah Al-Bayyinah. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam. Sesungguhnya orang-orang kafir di kalangan orang Kristian dan Yahudi dan orang penyembah berhala, mereka akan masuk neraka jahannam. Mun si A tu sebagai orang Kristian baca ya, macam mana rasanya? Kita masuk neraka. Quran ada. Siapa yang baca Quran tu? Muhammad. Gila Muhammad. Macam mana nak mengekspresi sakit hatinya? Tunuk ya Quran. Ya caranya mengekspresi sakit hatinya membaca itu. Tapi setengahnya masuk Islam dengan sebab membaca ya. Tidak, dia bukan gila. Dia adalah mencintai kamu, kata Allah. Nabi amat mencintai kaumnya. Sebab ianya ingin nak selamat datuk daripada neraka. Macam kita cinta dengan anak kita. Tentu kita ngajarnya agama. Coba kita si cinta, si sayangnya. Tapi kau lah saya, si mau semayang. Ya bukan cinta. Cinta di dunia mungkin nampak cinta. Kita beri makannya, beri duit, beri sekolah. Cinta setakat dunia aja sampai ke akhirat. Apa guna? Cinta akhirat ialah ajarnya agama. Ya kita mencintainya sampai ke akhirat. Mau anak si semayang di tanah. Ya bukan cinta. Kita cuma berinya makan, gemuk jadi. Ada kerja lain makan aja. Nah sayang anak tedah lapar nangis gelak. Sian nanganya tidur si boleh geraknya subuh sian tedah lelah. Yang mana sayang? Dia ada sayangnya. Dalam Islam ya bukan sayang. Ya kau nikah anak kalau nakah. Jika mana kalau nakah, kau bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Okay. Keperluan duniawinya mungkin kita dah tunaikan,
Berinya sekolah, berinya belanja sekolah, berinya handphone. Setengah kaya lagi beri motosikal, kaya lagi beri kereta. Nah, sayang yang kan anaknya. Sayang setakat dunia aja. Ngaji sih pandai anak. Setahu bapa. Yang tak Haji Dawi ngaji sih mau. Haji Dawi mangah gila. Oke penyapu. Di kepung yang penyapu. Macam nak dalam YouTube nak baca Al-Ha. Ya Allah dimpasnya dengan penyapu. Al-Hakumut Takasur dia ajarnya orang asyik mandi. Impul lebih kurang tak juga. Baik, kalau masyarakat kamu tidak mengacuhkan peringatannya, masyarakat itu akan tenggelam dan hancur. Dan kalau tiap-tiap pribadi tidak memperbaiki akhlak, maka azab Allah akan menimpa dari sebab dosa yang diperbuat. Ya, yang Nabi takut. Takut kita orang ditimpa azab. Kerana si ada siapa berani beri peringatan. Diberi peringatan pun si mau dengar. Akhirnya Allah turunkan azab. Macam nak berlaku di tsunami Aceh dulu. Berlaku di Palu, di Sulawesi dan sebagainya. Kena si dengar larang. Melakukan perkara-perkara syirik. Perkara-perkara maksiat. Berleluasa. Si peduli. Si ada siapa berani nak melarang. Kerajaan pun si melarang atas nama pelancongan. Untuk narik pelancong. Biar adanya malah maksiat supaya pelancong dari luar negeri. Dan suka malah maksiat kami datang. Sekali Allah ngejar adanya. Macam di Pattaya di... Kena tsunami juga dulu kan. Di Thailand. Malaysia pun kena imbas juga di Kedah dengan Penang. Nak. Fisik banyak lah sikit. Yang paling teruknya Thailand, Sri Lanka dan Aceh. Yang paling teruk. Sebab ya Nabi tadi melarang. Aku takut kata Nabi. Allah Ta'ala akan menimpa dari sebab dosa-dosa yang kamu perbuat. Si semayang. Si mau ngikut hidayah. Orang-orang yang suka mabuk, minum minuman keras. Akan mati dalam kesengsaraan. Nah. Orang yang mengambil harta benda orang lain dengan kekerasan, akhirnya kelak dia pun akan ditundukkan orang dengan kekerasan. Orang yang telah melekatkan hatinya kepada kemegahan dunia akan mati dan kemegahan itu tidak akan dibawanya ke kubur. Ia yang pesan-pesan, mesej-mesej yang dibawa oleh Nabi untuk menyelamatkan kaumnya. Kaumnya termasuk ahli keluarganya. Tapi Datuk si pahamnya nganggap Nabi gila. Atau sengaja si mau faham. Karena saya ada hujah untuk melawan Nabi. Nabi melarangnya nyembah bahala. Apa guna tak menyembah bahala tu? Nak angkat si pandai tak orang pun yang bolaknya. Ini ada hujahnya nak jawab. Berjalannya. Ini apa yang nak madah tu? Bilanya berjalan. Kita ngagak di kuil lah. Pak kau ngidang limau depannya. Ini adanya makan. Makannya tinggal kita tidurnya makan. Boleh cakap ke? Esok tengah pas tengah masih juga. Engkau nak plastik punya si protes. Ya menanda benar ya. Dia si ada hujah nak jawab Nabi. Akhirnya madah. Kau gila ke Muhammad? Kau gila. Muhammad dia anaknya gila. Baik. Semuanya itu benar bukan perkataan orang gila. Karena jiwamu sakit itu sebab maka orang yang mengatakan kamu katakan gila. Kamu tidak berani menghadapi kenyataan. Ayahnya sebabnya. Si berani. Si ada hujah nak jawab. Si ada hujah nak jawab. Akhirnya dituduhnya orang yang berdakwah tadi adalah gila. Termasuk Nabi Muhammad dia anaknya gila. Setelah memberi ingatan kepada mereka bahawa Muhammad bukanlah seorang gila,
tetapi pembawa khabar demi keselamatan jiwamu dan masyarakatmu. Kemudian mereka disuruh berfikir lagi dan merenungkan keadaan sekeliling. Ayat 185. Apa kata Allah? Awalam yanzuruna fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai' wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum fabi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Ayat kata Allah. Sambungan daripada ayat tadi. Apakah mereka tidak memandang kepada kerajaan semua langit dan bumi? Siapa ngampun? Allah yang menurunkan Quran di Mbak Muhammad ya. Tuhan yang mencipta langit dan bumi, yang mempunyai kerajaan langit dan bumi ya. Kepunyaan Allah. Dan apa-apa yang telah dijadikan Allah dari sesuatu. Dan bahwa boleh jadi telah dekat ajal mereka. Tapi semua beriman. Maka kepada perkataan yang manakah lagi sesudah itu mereka hendak percaya. Mundah Quran kau si percaya. No ne gina dipercaya kau. Quran yang paling benar. Ya iman kita orang Islam. Quran adalah suatu benda yang paling accurate dan paling benar. Kita adalah mati kita benar Quran itu benar. Jadi apa kita? Kita keluar daripada Islam. Orang kafir. Sebab ya orang kafir yang si percaya. Kenanya kafir. Kalau hidayah belum masuk ke jiwanya. Apa tafsirnya? Sesudah dia ajak berfikir menilai apa yang diserukan oleh sekeliling. Melihat kerajaan langit dan bumi. Sebagaimana yang telah dibayangkan pada ayat 179 kelak. Mereka telah diberi hati, maka perhatikanlah, diberi mata, maka lihatlah, diberi telinga, maka dengarkanlah. Ayat 179. Coba kita balik. Nangga. Allah membangkit datnya. 179. Walaqad dhara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Ya. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Ya. Allah madah. Dan sesungguhnya telah kami sediakan untuk neraka Jahannam itu beberapa banyak dari kalangan jin dan manusia. Kena? Pada mereka ada hati. Aku beri hati daknya. Dapat berfikir. Tetapi mereka tidak mau memperhatikan dengan hati. Dan pada mereka ada mata. Aku beri RM2 mata. Tetapi mereka tidak mau melihat dengan kebenaran dengan mata mereka. Dan pada mereka aku beri telinga. Kata Allah sepasang RM2. Tetapi mereka tidak mau mendengar kebenaran dengannya. Itulah orang-orang yang seperti binatang ternak. Kata Allah. Ngelawa macam ya. Sama dengan sapi. Binatang ternak kan? Kan sapi, babi. Ya binatang ternak. Kambing, unta. Kerjanya nak makan. Kerja. Dia mikir yang lain. Binatang. Orang jenis kedaya kata Allah, aku beri hati si pakai mikir, beri mata si pakai nangga kebenaran, beri telinga sama juga. Orang macam ni sama dengan binatang. Malah tengah ujung ayat balhum adall, malah mereka lebih sesat daripada binatang. Binatang ada juga gunanya. Sembelih apa kayak makan, malah sate. Nah, sup kambing dimak le sebini malam ngaji. Nah. Tapi manusia apa bola sup? Itu beda. Manusia mati sini orang kak terus dikubur. Saya gini untuk mati. Ambil tangannya sikit kita malah sup. Ya. Ambil pahanya sikit kita nak ya malah burger ke apa.
Mau ah? Mau sebenarnya? Tidak guna. Ini lebih hina daripada binatang. Allah ibu. Balhum ma'adhan. Lebih saya dapat dah. Bila dah mati. Jadi orang yang Allah beri hati, beri telinga, beri mata, si mempergunanya kepada hidayah, sama macam binatang, bahkan lebih sesat daripada binatang. Oh Allah. Tajam sindiran Allah. Ujungnya, ulaika humul ghafilun. Mereka itu adalah orang-orang yang lalai. Itu yang disebut Pak Amka dalam menafsir ayat 185. Baik. Mereka telah diberi hati, maka perhatikanlah, dan diberi mata, maka lihatlah. Diberi telinga, maka dengarkanlah. Lihatlah betapa luas kerajaan Allah. Langit bumi Allah ngempun. Kau ada apa? Tidak ada apa-apa. Diri kau ya pun milik Allah. Meliputi seluruh langit dan bumi, matahari dan bulan, bintang dan cakrawala, angin dan awan. Semua yang milik Allah. Tenangkan dalam ayat tadi, Allah nyebut, fi malakutis samawat. Langit-langit 7 lapis nun, wal ard dan bumi. Semuanya dicipta oleh Allah. Dan pemiliknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan apa-apa yang telah dijadikan Allah dari sesuatu di seluruh permukaan bumi dan di seluruh cakrawala tadi, semuanya mempunyai tadbir dan peraturan yang sangat sempurna. Ada tak nangga cacat celah langit? Ada? Pernah langit gugur orang kita terbah tu? Saya pernah. Padahalnya saya ada tiang. Kan Allah sebut dalam Quran, waja'alna sama'a bighairi amadin tarawunaha. Kami mencipta langit tanpa tiang. Kena sih gugur? Itu kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala dalam mencipta sesuatu. Hebat. Langit yang sebegitu besar, macam-macam dia isinya. Patutnya kan beratnya. Terguguk bah tu. Semua melekat, saya ada bintang, ada planet, ada malaikat. Semua dia atas sebab. Dah roh-roh mati dan sebagainya. Nak si guguk, nimpak kita. Ia menunjuk betapa hebatnya penciptaan yang Allah cipta. Masih juga semua nyembah Allah. Sedangkan Tuhan yang kita sembah yang maha hebat. Maha perkasa dan sebagainya. Mempunyai tarbiyah dan peraturan yang sangat sempurna. Lihatlah betapa di dalam kerajaan yang luas itu hidup manusia, di antaranya hidup kamu sendiri. Kita hidup di muka bumi itu. Bebas. Tanah Allah bentangkan tanah, ambil benih, engkau tumbuh. Siapa numbuh ya? Kau. Kau tukang engkau aja. Kau aja. Dalam 10 higit ditanam kau, 2 higit mati. Mukau benar boleh numbuh, tentu saya ada nak mati. Nah, Allah pilih. Nyetuk nabur benih 10 higit. Aku beri rezekinya cuma 2 higit. 2 higit aja ingat hidup. Sampai berbuah. Nak lain mati habis semua. Kerana Allah yang memberi rezeki, bukan kita. Kita sebagai makhluk cuma berusaha aja. Si lebih daripada ya. Dan berdoa. Dahulunya kamu tidak ada, kemudian kamu lahir ke dunia. Siapa? Dengan kehebatan Allah Ta'ala. Kita berada dalam perut ibu kita 9 bulan lebih. Dapat hidup lebih macam ni. Macam ni nak bernafas. Dalam perut je ya. Ni ada penjara dalam perut ada kah? Lubang ke bernafas ni ada. Makanan dari sini datang. Tapi kita dapat hidup sampai 9 bulan dalam perut mak kita. Mun bukan campur tangan Allah Ta'ala. Memproses beri makan dalam rahim ibu melalui makanan maknya. Maknya makan encaluk. Makan cabai, ginyak-ginyak pedas. Pedas ke si anak alam. Si, kena. Padahal maknya tu nang
ngunyah cabai ya kerja. Apakah anaknya pedas mak dalam perut itu? Si. Ibu tahu makan cabai lagi. Sementara aku dalam perut. Kira, siapa prosesnya? Siapa yang maha hebat penciptaannya selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala? Memelihara anak janin dalam rahimnya sampai dapat makan, dapat hidup, sampai membesar, tumbuh dak mata, tumbuh dak telinga, tumbuh dak tangan, tumbuh dak kemaluan, tumbuh dak paha, tumbuh dak kuku, tumbuh gigi, tumbuh segala macam. Mata, bulu mata, suara dah keluar. Lengkap. Belum bergigi. Tak makin tumbuh tiap hari, makin membesar, makin tumbuh gigi, tumbuh. Siapa nombor? Otomatik biajak kah? Bukan. Pasti ada penciptanya. Siapa? Allah lah. Artinya kita tu siapa lari daripada Allah. Semua keseluruhan tubuh kita, kehidupan kita, semuanya adalah anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sembahyang 5 waktu nyembah Allah sebenarnya cukup. Kita terima kasih dengan Tuhan. Yang asalnya sembahyang dulu 50 waktu. Nah, masa Isra Mi'raj Nabi kan disuruh sembahyang 50 waktu. Mau 50 waktu ya berbaloi juga. Tapi dengan belas kasihan Allah Ta'ala, Allah tahu kekuatan kudrat manusia si dapat ngejar 50 waktu. Cuba gambar tak 50 waktu. Saya dah bola saya dah kerja lain kita sehari-hari. Nak pergi ke office persiapan. Jemburi nak malah rumah persiapan. Kena kalau aku ni ya semayang. Sampai habis semayang. Bawa 30. Wow. Belum sampai 50. Tapi syukur Allah Subhanahu Wa Taala dengan berkat inayah dan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala melalui Nabi kita Muhammad atas nasihat Nabi Musa alaihissalam. Nah, Nabi Musa aja nasihatnya. Umat kau si TKB Muhammad 50 waktu. Naik kau balik minta kurang. Kan sampai 3 kali Nabi naik. Kali terakhir Musa masih juga 5 kali ya pun banyak. Si TKB umat kau. Kami deknya si semayang kelak. Benar ya kata Musa. Kami si semayang lebar. Aku malu kata Nabi. Dan naik sekian kali. Banyak kali dah. Biarlah 5. Macam ya. Baik. Kemudian dahulunya kamu tidak ada, kemudian kamu ada, lahir ke dunia. Dan bahawa boleh jadi telah dekat ajal mereka. Bila datang ajal manusia pun mati. Kembali ke alam baqa. Alam yang kekal abadi. Baqa artinya kekal abadi. Bukan baka, baqa. Q sebenarnya. Muda mati, tua pun mati. Orang tua dekat nak mati siada. Untuk bayi bawa lahir pun ada mati. Belum lahir mati le perut pun ada. Siapa madah mati tu hanya untuk orang tua? Ni dah. Semua bila sampai ajal mati. Ada nak di hospital kita nanggap berbulan-bulan dia si mati. Allah dah nurse jaga yang hospital. Ngekenah ni macam-macam. Ada nak seorang masa saya di hospital dulu gila. Tu dekat dengan katil saya. Kerjanya nak nelanjang diri. Kak berkemih. Tunggahnya nurse. Kak berak atas katil. Diikat dan nurse tangannya. Ikat di sebelah. Ikat di kaki. Yaknya muka. Kita nak cemia nyetuk, ya Allah. Bagusnya mati daripadanya hidup dia. Tapi dah Allah sih yang menghendakinya mati.
Ujung-ujungnya alhamdulillahnya bagus sikit keluar. Keluar dia ambil dan keluarganya keluar. Saya terkabir lagi dia orang nak jaga. Tapi umur panjang. Alangkah baik umurnya mati mas saya. Si nyusah orang lah. Tapi ajalnya belum sampai, dia mati. Mati bukan kita mula. Mati adalah ajal yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada setiap manusia. Tiada siapa tahu. Yutuk bila mati, yutuk bila, tahun bila, hari bila, apa hari bulan, di sini nya mati, macam ni caranya mati. Semua kita sih tahu cerita tu. Tahu macam ni cara kita mati lah. Saya tahu. Mati tengah belajar, mati tengah ngajar, mati tengah salat, mati tengah driving. Saya tahu. Cuma kita sebagai manusia, kita mintalah. Allahumma khtim li bihusnil khatimah. Matikalah aku dalam husnul khatimah. Wala takhtim alayya bisu'il khatimah. Jangan kau matikan aku dalam khatimah yang buruk. Jangan. Ya ajalah kita minta. Kita nak milih, saya ada pilihan. Mati ni ada pilihan. Cuma doa aja. Ya Allah, aku si mau mati tak katil. Macam Khalid bin Walid. Pejuang hebat kan sampai digelar apanya. Harimau Allah digelar. Berapa puluh higit peperangannya sama dengan Nabi. Setelahnya masuk Islam. Badannya dah hancur dah. Bekas pedang, bekas panah. Si mati dalam perang. Padahalnya ingin nak mati syahid. Minta baca tentang Khalid bin Walid. Panglima hebat. Mati sini ya. Mati di rumah tak tilam. Padahalnya ingin, ya Allah matikan aku dalam peperangan. Aku ingin mati syahid. Nah, bapa kami orang pergi haji orang tua, kami minta mati di Mekah Ustaz. Banyak nak kedai ya. Padahalnya kami mati di Mekah Ustaz. Kalau tak balik juga, si Adi mati. No si minta nun mati. Kan? Kenapa ya? Karena ajalnya di tangan Allah. Kau sih boleh ngatur. Kau cuma boleh berdoa aja. Mau Allah terima, terima. Allah sih terima. Allah kan bebas. Ini adanya terpaksa nerima doa kita nih ada. Mayyasha kan tulisnya di ujungnya. Siapa saja dikendakinya. Allah sih rasa terpaksa melakukan benda nak dimau kita. Terpulang pada reda Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin saya akan ajak dulu. Wallahu a'lam bissawab. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayat 185 belum habis.